Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan at tita iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naliday man a panunutan kan ibaga. Ajak ammo ti agsurat ka nagbasa. Ngem na ayatak adumdum nga kadag iti programa yo iti radyo. Gapu iti dayta, impaisurat ko iti gayem ko daytoy apakasalita iti bihag. Tapno maidrama met, dito'y nalatak a programa yo. Idi ubingak, impaampunak ti inak, kininana ni Nita. Ket ijay anang rugi, ti kalbaryo iti biyag ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Tita, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanang, tsak kayat ti agbati ditoy. Kayat ko ti sumurot kada kayo iti papanan nyo. Saan ka ngagbalin asukir, tita? Dito'y kapailaang nga ibati, tadala pa panak. Agsubli ak adagos. Agpaiso? Agsubli kayo adagos? Wen nga rod, iso adito'y kapailaang. Uray taaddamet dananam aninita ken tatam atasyo. Iso dati kaduam dito'y. Uwan tita, di ka agdanag. Taada kami dito'y para ken ka. Kasko na ni nanang mo, agsublin tumot laang dito'y, tapno umay nakaalaan. Apay ngay, aging gaita, awan pa ni nanang kung agsubli. Aging ka di ita, ni pala nanang mo ti pampanunutom si ka tita. Nana, Awanan ni nanang mo. Tanoam mo, impaampun na kan kada kami iti asawak. Da kami ti mangbibiyag kan ka ita. anya. Di ka di makadlaw? Makabulanan adi nagsubsubli ni nanang mo? Tati kinapudno na, impaampun na kan kada kami. Iso atumakder ka dita, tatulungan na kami ti trabaho me. Oh, ato'y ti galon. Ingkagsakdo, ije bubon. Awan, Nana. Syakmat ti sumarunong nga agsakdo iti bubon, Manong Elmer. Ay, unayin day tagalon mo, tita. Nagdakkel. Kabalam ka di pa day tangawitan, ngayawid. Bilibakan ka no kabalam day ta. Ups! Nagdagsan nga paiso. Diyak maawit. Ala, mutoy. Tabawasan ta ti karga na adanom. Kunak tumat, di mo kabaalan day ta. Ay ko! Gusto, Nana! May salaang agalon, di mo pa'y kabaulan nga awitan? Awan sir-serbim! Awan sirbim, apapakpakan dito'y balay! Ala, agsumli ka! Katpunwam day tagalon iti danom! Nawatam! Uwan! Nana ni Nita! Agdatan dito'y balayo, tita. Sa dino ti pagkarkargaan nyo iti danom. Taiso ti pangibatsak iti daytoy awit ko. Iti kusina, Manong Elmer. Ha? Nakatulbak matan ti balay da Nana ni Nita. Ha? Awan dan samot dan dito balay da. Sa dino nga itinapananda. Ay siguro, napandan nagtrabaho iti talon da. Ay, kasanukan ita, tita. Namigat ka ka din? Saan pay? Apay ngay. Ay, imbati da ka lang arudan. Intulbak da pa'y ti balay da. Kasanukan ngay makapangan.
Wen nga rod, Ano sa kun ate bisin ko? Ay, kaasi ka mat. Ay, umay ka. Adda makan ijay balay me. Ijay kan ang makipangan. Agtaraw kan ti manok ti tarwar. Parbango na. At ginatang ko akar ni ti baboy idi kalman. Alam ka iso ti lutum asidata. Ti mabati, balunan ta iji talon. Alaan ta amin, agraman in napoy. Kahit ni nga tita. Panunutom pa ilang di nga ubing. At linutok abagas ti kamuting. Ipakan ko kumay ti aso. Makipanganan ani tita. Kanya. Ano, sikatin maka mo. Sige, daras na ron. Unay. Inuto mo, di karne. Unay metten datatatasyo. Kanana ni Nita. Sa dinungatan ti ayan ni nanang ko. Apay ngamin nga imbati nak dito'y balay danana ni Nita. Uray ko mamat no nasaya at da kanya. Hanggang saan mat? Kas ita. Intulbak da tiri daw ti balay da. Kat may salaang akamuti ti imbati da dito'y ruwar akanak iti may nga aldaw. Tita. Umay ka ikaniti kanam. Adoy. Kanam. Agyaman akunay, Manong Elmer. Idanon mo to ti panagyaman ko kaninanang mo. Awanan yaman na, tita. Kinapudno na. Maas-asyan kan kaninanang ko. Gaputas anda ka lang arudon apakpakanan iti husto. Sanda ka pa'y apagadalan. Agyamanag, tanasarakan kayo matlaangan, nanang. Tita, anak ko. Apay nga impaampun nak, nanang. Amuyo ka di, noan niya tilinakam ko arigat, iti kaawan niyo. Tita, anak ko. Pakawanan ako, ma. No naramid ko man ti kastikan ka. Awan ngamin iti trabaho. Sakit si murot ti amam iti babae na. Awan mat nga rod ti maitad na kan kasuporta na. Awan apulos. Gaputa atapon na asaan nakakano aputot. Idinto tanalawag nga iso ti ama. Ano niya? Nalawa to'y garden ni Boss Charlie. Nasayaat mat. Tapno adda pa kitang danak. Saan mat aparikot ti pagyanak? Tadamat konkret akalapaw da dito garden. Uy, nalawat na sama, tita. Expert ka talaga no may papan iti trabaho iti garden. Saan mat, Boss Charlie? Biliba ka talaga ken ka, tita. Imbag man, tanaan usam ti nagtrabaho iti garden. Saan ka kadimat lang amarigatan? Medyo, boss. Ang masapol nga agano sa gaputaawan mo tinagadalak. Tapno agbiro kak itinalaklak ako maatrabaho. Anya ka di tinagpatingga elementarya, high school? Nakababain nga ibaga, Boss Charlie. Ngam pulos ajak imadak iti pagadalan. Anya? Day tati agpaiso, boss. Nagtalawak iti balay dagiti nangampon kanyak. Iso nga dak ita dito'y tapno manggad. Urayak lang nagkintayag iti imbagam kanyak. Nakakaasi kagayam. Ala, agan-anos ka dito ya. No kayat mo, suplayan ka. Agmula ka itinatnatang. Ay, kayat ko boss.
Agyaman ak unay, tapagtalkandak. Gaputa nakitak ang nagagat, kan naanos ka, tita. Nagswerte ka talaga, tita. Nangina ti presyo dagiti natang ita. Dakkel tinaglakwam iti inmulam anatang. Ay, kasta ka di, boss. Ay kat, agmula tayo manan, ah. Ay, atoy, nakwenta akong tibingay mo. Awatem. Alwadam dayta, tadakkel agat at dayta. Agyaman ak unay, boss. Nabayag matan nga agam amuta, tita. Kat, adda kayat ko nga ipudnukan ka. Sapel ako matadi na kagura. Boss Charlie? Idida mo pailapan nakakita kan ka. Adda na isang sangayan ariknak para kan ka. Nabayag at ining-tingiting ko tiriknak. Kat talaga asikat ipit-pitik to'y pusok, tita. Boss Charlie, nababa-akla-akla si ti tao. Awan pulos nagadalak no maikumparakan ka. Sa anak ang maigarikan ka, boss. Maikari ka kanyak, tita. Kat no aklonen nak, agkalay sata adagos. Sa anak met kit ding agdardaras. Urayak ti sungbat mo, tita. Kat sapay la kuma, tadinak paayan. Itatagayan ayat tan, tita. Kayat ko nga ipasyar nak iti lugar dagiti nangampun kan ka. Tapno mapagsasaritaan tayo ti may papaniti panagkalaysata. Charlie? Amok nga dapay lang sakit tinakam mo kadakwada. Ngem, tay ko nadang rudan. Pakawanam, dagiti nakabasol kan ka. Tapno agtalnamot ti panunot mo. Nasken nga ag-move on ka, ako nada iti Ingles. Sige, sikat yung makaam mo, Charlie. Agpasyar tanto nga rod ijay lugar mi. Agyaman anak, tanagawid kamot laangan tita, anak. Nabayag asap sa pulan da ka, ngam saan da ka masarakan. Nana, kaano kayo pa'y ang nagsakit? Nabayag da ito yun. Agpaagasak ko ma, ngam awan mo't urnong mingagasawa. Adda basit urnong ko, Nana. Ipanda kayo ijo ospital, tapno ma-check up kayo. Alaman nga rod anak ko, kayat ko pa iti umimbag. Tapno masulnitak dagiti nagkurkurangak ka. Tata, kumusta ni Nana ni Nita? Apay nga agwing-iwing kayo? Awanan tinamnaman na pa'y, anak ko. Kuna ti doktor, ngagdesisyon na kano ita. Yawid ko kung saan. Kasano itan? Yawid kung sa langan ni Nana Maninita. Tay jayan balay ngagpaimbag. No umimbag pa iti sakit na. Saan? Uray dito pa'y lang ospital. Siyak ti makaam mo ka ni Nana ni Nita. Adakan ka na itanak. Katagyaman na ka. Tadi ka nagimula iti sakit tinakam iti asawa. Nana ni Nita, anyat ibagayo kanyak. Naamuak ka ni tatang mo, aplano yung ayam ti agkasar iti nobyom ani Charlie. Maragsakan akmat para kan ka. Tamakya asawa kan, tita. Itantan mi pa'y ti may papan iti dayta. Urayan ming agimbag kayo, Nana. Awanan tinamnamak pa'y nga umimbag. Iso nga ituloy yung kay titiplano yung agkasar, itinobyo. Ha? Saan ko maasyak ti panunutan nyo? Siya kunti mangibag pa ka. Awanan namnamak nga umimbag pa'y.
Bendisyonan ko mati Diyos ti panagasawa yo, tita. Charlie, anak ko. Agyaman kami kada kayo, nanang. Anyaman ti makunam, tita. Siyempre, agyaman na, nanang. Pakawanan na ko, anak ko. No anyaman tinagkurang akan kakaspudpud no nga inam. Aklunak ang nagbasulak. Gaputabi na ibayan ka iti, anak ko. Saan yan aday tati panunutan nyo, nanang? Napakawan kayon. Makunak mo't anagasatak. Taadan dua nga inak. Agyaman na, anak ko. Tita, bakit? Nakapasak iti board exam. Mabalin kon ti agaplay nga agisuro. Saan la day ta? Dakkel pa'y tinaglakwang manen kadagiti naapit ta anatang. Wen nga rod, talaga asikat ti swerte iti biyag ko, bakit? Namin, manipod dimteng ka. Agsasaruno umatan ti swertek. Mamati ka iti dayta? Siyempre, Siyempre kaklantan, anak ko. Anay, nakalukat mo ti ruangan. Da kayo matgayam, tatang. Kumusta? Apay ka di, tatang. Imbayak, tapapayaban na kayo ni nanang yo aninita. At da kano'y baga na, nangrunakan ka, tita. Amo, asaan ako nga agpayagpay, tita. Nanang, ada kayon diti balayo. Diti kayo nga agpaimbag. Di kay madanagan. Adamot ten oxygen nyo ditoy. Puno day ta. Ngam amo, ano awanan ti oxygen ko. Nalabit asimi na akmutan. Di kay ko maagsaw iti kasta, nanang. Agkararag kayo kiti. Ado ti nagpasulak iti Diyos. Agraman kan ka. Iso dumawat kita iti pambakawan mo. Sakbay amatayak, anak ko. Pakawanan na. Amo, adya akong masulnitan pa'y tagiti nagpasulak kan ka. Iso pakawanan na ko. Iti pa'y laang napakawan kayon, nanang. Katagyaman na agtanakaamiris kayo umat. Iso panunutan nyo kuma nga agimbag kayo pa'y. Agyaman hak, tita, anak ko. May sabulan manipod iti day di apanagsarita mi kininana ni Nita, pimusay daytoy. Kat ni matatatasyo, inalamin iti puder mi nga agasawa. Ita, addan talo nga anak mi kini Charlie. Naawat met kas mangisuro iti pampubliko a pagadalan ni Charlie iti lugar mi. Daytoy man ti pakasaritaan, tuy pagayam mo, tita. Agyaman ak pagayam tita iti daytoy a pakasaritaan. Makunaman analiday ti naglabasam, ngem nagtalinaed kalata anatibker. Ket ita, nasaya atan ti kasasaad mo. Pamanagnag, at agiti mairurumen, Diyos ti manaraken. Ket dayawan kamet, tadaan ka iti nasayat a panagpuspuso, tanapakawan mo amin at tao, anang ipaaykan ka iti saem, iti kalabas. Ala, itultuloy mo ti kinasayat mo a tao, ket agtultuloy met, ti bendisyon ken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulog. Ti pagayam ang nagpailinga ti tinaga na tita, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Ilyasha Tumlit, ken iti direksyon
Virgie Paglay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.